The competition don tough now. All the contestants, dem don dey use anything wey dem get now to take win this money. Some of them dey even use emotional blackmail. Dey take dey attack me for camp. One come meet me yesterday morning. Come dey tell me say before him come this competition, say him papa die. And say na him be him papa first son. So dem say the money wey dem go take bury the papa, say na him go bring am. Like say the thing concern me. But wait, wait. Na so una take laugh, my time go finish. Wait, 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 wait. When he been dey talk, I come dey feel for am, 'cause he look like who dey really suffer. So I come tell am say make he no worry. Say anyhow God go do am. Make dey see how e go be tomorrow by 12:30. Me sef, my papa go die. So that two of us go dey equal. Since na only you dey find 5 million. See, make I tell una, some of these contestants, dem no even get problem. Dem just come here to come give us problem. And dem know say dem no get problem. So the thing don make now, dem wan play smart one on God. So dem now, dem dey go find problem give theirself, so that God go look down and pity them, come give them the money. 'Cause one of them, I know am very well. Boy no dey suffer. Dey live very well. 'Cause of this competition, don rush go give two girls belle. Make e just be say problem dey him head. I dey hear am yesterday, dey make call, dey set him younger brother up. Dey tell police say make dem go waterside by 5 in the evening. Say dem go see him brother dey smoke weed with people, make dem arrest am. Just make problem just dey their head. Na wetin dem just dey find. Dem think say God no know wetin he dey do. And see, make I tell una, we like this now, this competition, we don succeed confuse God. God now no know who he wan help again. No, no, because just one morning now, I wake up around 6, I start to pray. Around 7, I still dey pray o. Another contestant come begin dey pray for him own room. Make I no lie una, I come dey jealous him prayer points. Because dem heavy pass my own, so e come dey be like say him dey suffer pass me. So as a smart man, I come change my own prayer point. And so I come dey pray make God no answer him own. No, na because I even give God valid reasons why he no suppose answer am. Because this thing na first come, first serve. I wake up by 6, you come by 7. You no even know whether me and God don talk finish. You just jump come, come begin put mouth for wetin we dey talk. Wetin concern you for wetin we dey talk? Aproko, leave the stage. It's okay. Off the mic. Aproko. Sir? Yeah. Aproko, on behalf of the judges, drop the mic. Off the mic. Get out. Please, I would need your votes to keep me going in this competition. And all you need to do is text VT space AY space Aproko to 8014. That's all you need to do. And God bless you. Thank you. Showing live on Hip TV and all AY Comedian social media platforms every Sunday and Wednesdays from 7 to 8 p.m. The Next Naija Comedy Star is powered by Peak Milk, Coleman Wires, The Ellen Group, supported by Hip TV, The Grandeur, Lucky Bay Home, Revolution Plus Properties, Icolids, The Kairos Hall, packaged by Lanre Maku Events.